Había una vez una familia de liebres de Pascua. El papá, la mamá y todos sus hijitos. La mamá trajo una canasta llena de huevos de todos colores. El papá llamó a la hermanita mayor y dijo: «Elige un huevo del color que te guste y llévalo a la casa de los niños». La liebre mayor tomó el huevo de color rojo. Corrió, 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 corrió. Cruzó el bosque. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el puente del río. Corrió, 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 corrió y corrió. Llegó a la casa de los niños. Había un cerco que cruzar. Y dio un salto tan enorme que el huevo al caer hizo cataplim, plum, plaf, y se rompió. La liebre volvió a su casa con las orejas muy gachas. Esta no era la verdadera liebre de Pascua. Entonces le tocó el turno a la segunda liebre, que eligió el huevo de color amarillo. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el bosque. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el puente del río. Corrió, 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 corrió y corrió. Se encontró con otra liebrecita que le dijo: «Vamos a jugar». La liebre dejó su huevo en un costado del camino y empezó a dar vueltas por aquí, vueltas por allá. Saltitos se tiraban de las orejitas y del morro y de los bigotes y de repente, sin querer, ¡crac!, cayeron arriba del huevo. La liebre volvió a su casa con las orejas muy gachas. Esta no era la verdadera liebre de Pascua. Entonces le tocó el turno a la tercera liebre, que eligió el huevo de color verde. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el bosque. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el puente del río. Corrió, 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 corrió y corrió. Se encontró con una ardillita que pasaba por allí. Miró el huevo y dijo: «¿Está rico?». «No lo sé, es para los niños». «¿Me dejas probar un poquito?». «No, no puedo. Pero mira, tan pequeñas mis manitos, nadie lo va a notar si pruebo un poquito». La liebre pensó que tenía razón y le dejó probar. «¡Mmm, está delicioso!». La liebre entonces probó también. La ardillita dijo: «¿Puedo otro poquito más?». Y probó. Y la liebre también. Y luego la ardilla. Y la liebre. Y otro poquito, y otro poquito, y otro poquito, y otro poquito, otro poquito, otro poquito, y se quedaron sin el huevo. La liebre volvió a su casa con las orejas muy gachas. Cuando llegó, la mamá la vio y dijo: «¿Por qué tienes los bigotes llenos de chocolate?». «Es que yo, la ardillita, y un poquito, y otro poquito, y otro poquito, y ¡ah!». La mamá le tiró del morrito y dijo: «Tú no eres la verdadera liebre de Pascua». Entonces le tocó el turno a la otra liebre, que tomó el huevo de color azul. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el bosque. Corrió, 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 corrió y corrió. Y cuando estaba en el puente, se quedó mirando el agua. Y al verla contempló y dijo: «Realmente el río toma el color del brillo plateado de la luna llena de la Pascua». Y al ver ese brillo maravilloso, dio un hermoso suspiro y su hermoso huevo azul cayó profundo en el fondo del río. La liebrecita muy triste vio cómo se perdía su huevo y volvió a su casa con las orejas muy gachas. Esta tampoco era la verdadera liebre de Pascua.
Entonces le tocó el turno a la más pequeñita, que eligió el huevo de color blanco. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el bosque. Corrió, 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 corrió y corrió. Cruzó el puente del río. Se dio cuenta que el río tenía un color plateado maravilloso, pero dijo, tengo que seguir, tengo que seguir. Corrió, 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 corrió y corrió. Se encontró con la ardilla, que le dijo, ¿me das un poquito? Pero ella le dijo, tengo que seguir, tengo que seguir. Corrió, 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 corrió y corrió. Se encontró con una amiga liebre que le pidió, ¿vamos a jugar? Tengo que seguir, tengo que seguir. Corrió, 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 corrió y corrió. Llegó a la casa de los niños, cruzó el cerco, dando un salto ni tan grande ni tan pequeño, y cayó paradita con su huevo intacto. Ya a lo lejos se escuchaba el canto de los niños. Hoy es Pascua, hoy es Pascua, liebre de Pascua, tráeme un huevito rojo dorado, bien chocolatado. La liebre se apuró y dejó el huevo en el nido. Salió corriendo y los niños la vieron y dijeron, ¡ahí va la liebre de Pascua! ¡Ahí va la liebre de Pascua! La liebrecita saltó el cerco rápidamente y corrió, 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 corrió. Cruzó el puente del río. Corrió, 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 corrió. Cruzó el bosque. Corrió, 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 corrió y corrió. Llegó a su casa con las orejitas bien derechitas y tiesas. La mamá y el papá al verla le dijeron, tú eres la verdadera liebre de Pascua.